Zoom ah hong kihel thei a masa pen in a kuamah peuh tungah lungdam thu ko masa nuam ing ei. Tuni in a kuamah ciat mah le Topa in cidamna teng pia in i gelna, i kitat, i lunggulhna mah le hunte kikhawm ding i cihnate mah le Topa in hong kipelhsak het lo in pongman a hong kalsuansakna pen Topa hoihna, Topa hong hehpihna ahih manin Pasian min phat masa ing ei. Na khempeuh ei gelna banga pai hi lo mah le a hun a cin cianga Zoom a kitu zong hi tuan lo mah le damlohna khatpeuh, buaina khatpeuh i nuntakna hong om kha leh zong a kitu kha lo thei ding thu mah le tua kawmkal ah Topa in i gel, i lunggulhnate pongman in hong kalsuanpih ahih man tua Topa minthanna le pahtawina tang masa ta hen aw. Tuni hanthotna cih ding gamgam zong om ken cin mah le thangahna, tetipanna, kipulakna, thangahna, hopsawnna ci zong in tua hun sungah hun ka ngah khak manin lungdam ing. Tampi zong gen thei kei ning, ahi hangin Topa sungah ka lawm, ka thangahna thute mah le kam khat kam nih tuni in hong pulak nuam ing ci hong pulak nuam masa ing. I theihtheihsa, i zakzaksa thute mah ta se leh gupkhiatna thu tua mah tawh tuni in tha la toto lai leng cih lunggulh hang ei. Tua hi in hun nunung mahmah ta in i leitung hun pen a piang lo ding thu piang na khempeuh, Lai Siangtho tangtung, Lai Siangtho sunga bang na khempeuh hong piang ta in i theih loh kal in tuate khempeuh a kicingcing hi ta mah le. Tua hi in tu hun ciang zong Pasian thu mahmah zong hih gupkhiatna thu khawng sang thupha lam khawng kilunggulh zaw ta e maw? Thupha hawm khawng kitam kei ta e maw? A gam a gam ah thupha kong puak uh hi mah le, thupha puak a hong pai hi ung cih dan khawng tam zaw ta e mah le. Tua hi in a tuate thupha kipuak pen kinok lo ci ni. Mi khempeuh in thupha kideih. Ahi hang a kisam penpen ahi mah le tua thupha a neipa Jesu a nei takpi mah hiam? Gupkhiatna a ngah khin takpi mah hiam cih tuni in i kisittel ding in mah le tu sung teng ka lungsim sung a om tua thu om ahih manin mal khat mal nih tawh kihanthawn leng cih pulak nuam hang. I theihtheihsa Lai Siangthote mah hong hi ding a maw? Tuni in gupkhiatna ngah piangthak mi khat, Pasian i ta, Pasian i hong bawl, Pasian i hong piansak mi khat Pasian kiang i tun kik theih nading in bang kisam hiam cih leh ei le ei kitelna nam nih kisam hi. I theih sitset ding thu nam nih om maw? I kitel sitset ding thu nam nih om hi cih tuni in kiphawksak nuam hi a. An ne khin maw, ne nai lo? Ei le ei kitel. Mate kisil khin maw, kisil nai lo? Ei le ei kitel mahmah hi maw? Tun bang mate mai phiat khin maw, phiat nai lo? Kuaman hong theih loh hanga a phiat nai lo zong i om na mel maw? Na kisuang kei un la. Ahi hang ei le ei kitel hi ve maw? I phiat le i phiat lo pen. Tua zah khat mah a mate i kitel ding a thupi mahmah nih om a. Tua pen bang hiam cih leh mawh nei i hih lam i kitel ding mate. Leitunga i pian limlim a mimawh i hih lam i kitel ding tua thupi mahmah hi cih a khatna. Tua khit ciang a nihna bang hiam cih leh Jesu gumpa honpa hanga mawhmai i hih lam maw? I mawhna teng mai-a Pasian kiang a tung i hih lam maw? Jesu i khit ciang tua pen i kitel mahmah ding i kisam maw? Cih tuni in tua thu nih siksan in a gen nuam hi hang. Tua hi na mate mihingte in i tel loh thu tampi takte i sep cianga kibuai ahi ve maw? I tel lohnate i sep cianga kibuai. I tel sem leng bel haksa lo. En thei i cianga a phi kithei mate. Tua hi na mehkang ngei lo khat, ci ni, ei bel mehkang meh uanvuan khat i ci mate, tua tong gente pah zezen. Mehkang ngei lo khat in mehkan sawm le pen bel a khah masak ding thei lo ding maw? Gentehna buh kang ding bek zong bang kikhah masa, Mene, sathau kikha aktui khawng, a sate khaina, aktui khawng khaina. Tua ciang bang lo teng be te, carrot te kha a ban a ban a kikhai ve. Ai a thei lo khat, thakhat thu na hi hong i yo ci leng bang a khak masak ding zong thei lo ve ve. Tua mah banga i nuntakna mene, i theih loh i sep pen kibuai e maw, bangmah kitangtung lo. Tua mah bangin ahi i nuntakna mahmah gupkhiatna thu le vantung thu a zong mete, nambat khatna mahmah, nambat khatna den a i gen mah bang ei i hihna, kei bang hi kei hiam mene, kei i theihna, kei i hihna bang hiam ci nambat khatna i kitel ding thupi e maw. Tua ahih manin ah tuni na den a i Lai Siangtho bulphuh bang sim mangngilh zen kha ni na, sim phot ni na, i theithei sate mah maw. Hebru a lian 2 a neu 3 mene. Bang hi maw ka le, a lian mahmah gupna thu don om leng mene a cih pen mene. Tua khit ciangin ah Timote a lian 2 a neu 4 na, mi khempeuh in hotkhiatna a ngahin thuman thutak a thei ding Pasian deih hi ci mene. Tua tegel ci ni na i Lai Siangtho bulphuh a masa penpen ding na. Tua mah bangin Pasian i deihna, Pasian i hong itna pen, ei pen maw, ama kiang gupkhiatna ngah a mene, thuman thutak thei ding hong deih ahi zah khat man mene. Tua i neih theih nadingin a nambat khatna ah ei hihna, ei mahmah i tel ding mene. Tua a khatna kipulak hiam. Mihing pen kibang lo in ah, i suah kipan mene, sikan nei khol lo, hong ki-uk zo khol lo, a kisep pha deuh zong honpi khat ki-om e maw. Ki-om in ah, tua dan a kikalsuan tuan a hiang a, tua dan a omte hang a mi pawlkhat leuleu ciang a, a neu a kipan nu le pan pattah zo in a hoih tak a sikan nei in mene, zong gamtat se khol lo, mawhna zong bawl khol lo mi pawlkhat om ahi ve. Ahi hang a leitungah i pian limlim a kipan pen hoih ta leng, nu le pa pattahna nuai-ah hoih in a gamtat hoih mah ta se leng, mawhna i bawl ngei kei mah ta phial zongin ah, mene mi muhna mawh cih limlim i bawl ngei kei mah ta phial zongin ah, a kicil limlim in ah mene, David in a cih bangin ah ka nu gil sung pa ah ka om lai pek a kipan mawh nei hi a cih bang tektek mah in ah mawh nei i hih lam mene, nambat khatna i kitel. Pasian thugenna, i gupkhiatna thugenna pawlkhat pen a gen hak mahmah, ken mawhna bawl ngei keng mene, kei hoih ing, ka nu le ka pa thu mang ing, ci a mene. Tangval mihaupa, Lai Siangtho sa Topa Jesu i kiangah tangval mihaupa in ah a gen dan mah a, aw tuate khempeuh ken ka zuihsa hi, sawmah khat manman pia ing, cimawhte zong huh ing, biakinn zong pongman kikhawm ing, pongman in ah antan thunget nei ing, cihte zong mene. Tuate in ah i mawh lam pen hong mangngilhsak thei mawk hi. Tua hi ciah bangbang ahi zongin ah, nambat khatna bangzah bangzah ta i kibawl a, bangzah bangzah ta mihingte i kibawl hoih zong a, i pianpih mawhna pen kiphiat thei lo. I pianpih mawhna, Adam le Eva pan a i luahsuk mawhna pen kiphiat thei lo limlim ahih manin ah tuni in ah mawh nei mi i hihna pen nambat khatna i kitel ding, i kitheih ngiat ding. Vantung gam tun nadingin ah leitung i thukham zuihzawhna tawh vantung gam kitung lo ahihna pen nambat khatna i tel ding mene. Tuni in ah a thakin ah a kiphawk phasak phapha nuam hiam? Bang hang hiam cih leh biakna mi i cih tampi takte a neu tung pek panin ah kikhawm khawm lah, Sunday school kah kikhawm pongman, biakna thu pongman zui a hiang, si lecin vantung gam tung ding na ki-um hiam cih leh thei lo maw a ci mi tampi tak om lai. Tua ahih manin ah i zuihna mene, hih i zuihna, nu le pa nung i zuihna, biakinn a pongman a i kikhopna, nu le pa Khristian ahihna dungzui a nisim a i kikhopna in eite vantung gam hong tun ding hi lo. Nambat khatna i tel ding. Hih leitungah pongmana nipi ni sima kikhawm a, antan thungette pongmana i paina le mede pongmana biakpiakna nei a piakkhiatna i piakna sawma khatte citpiakna i piakna ten eite vantung gam hong tun ding ahi loh lam nambat khatna i phawk ding mede. A tamzaw inah tua Christian i cih pen tua dana pongmana i leitung ngeina i bata i teng kisakha. Ahi mana bata i pana kilot miauh lo inah bata i tawh kiom to inah tua tawh vantung gam tung ding kisakhan i sunga taktak pen suakta lo e maw? I sunga i kha taktak pen suakta lo in kihencip inah i pualam pen ukna nuai-ah biakna sungah tua ci om ding, sawma khat pongman pia ding, tua ci dana kalsuan ding, tua inah ong luan mu cip ahih cianga i sung suakta lo in i pua suakta e maw? Tua Christian tampi tak ki-om ahi ve tua dana. Tua hi cianga a thupi penpen ahih leh Pasian i ong paina a hang a bulpi penpen ahi a leh leitung i pumpi i ci le sa suahtak nadinga ong pai hi masa lo inah ama i ong piak ahi a kha, ama i ong nop ahi i sunga nuntakna a nei i kha a dinga ong pai hi zaw hi ve maw? A bulpi vantung gam i kha, leitung pumpi i sih cianga vantung gam i kha in a ngah theih nadinga ong pai hi zaw. Tua hi cianga i Christian nuntakna bata i sungah mi tampi tak kibual inah bata i depna sungah mede kikeu cip e, kinel thei lo e. Kha Siangtho ompihna, Kha Siangtho i makaihna cihte kingah thei lo in haksatna ahi zong lungkhamna khatpeuh ahi zong i tuah cianginah Pasian sangah i pawlpi siate khawng, i upate khawng, mene Pasian i koh sangah i pawlpi siate khawng thungetsak, i pawlpi upate khawng, ai ke ua tenga siate khawng, ua lama siate khawng kilunggulh zaw pah lian e. Tua pen bang hang hiam cih bata i ah i nuntak luat man, i sungah suahtakna om nai lo ahih man na hi gige maw? Tua ahih maninah i sungah suahtakna a om theih nadinginah Pasian tawh ei kudai-ah i kimuh kul e. Pawlpi tawh kimuh ciang bek hi lo mene, biakinn sungah kimuh ciang bek hi lo, ei mahmah Pasian tawh kudai-ah i kimuh kul. Tua ahih ciangah mimawh i hih lam kitel ngiat a Pasian inah eite mawhna tangah hong gum dingah hong pai ahih lam nambat khatna i tel ngiat ding kisam e maw? Tua ahih maninah tuninah mawh nei i hih lam i kitel ding. Mawh nei i hih ciangah eite pen nambat khatna kei mawh nei hi veng e. Adam le Eva panah hong luangkhia, hong pai suksuk mawhna khaici a nei hi veng e. Mene i kigengen lo hang i mawh lam pen, mimawhte i hih lam pen ei le ei a kitel pen e. Mene bang hang i lungsim puak mahmah. Tawmvei sung a hoih ding, biakinn sung khawngah a hoih pongmawk khawng hang, biakinn pan pusuak khia leng a hua pa hua nu mene, mi muhdahna, mi hazatna, mi gensiatna pen i kam in a gen kei phial zong i lungsim sungah kiphiat thei lo, bei thei lo. Mene pasalte bang, numeite zong ai phial zong de, a zumbaw thugen in gen, pasalte bang mene gamdang khawngah lungsim tawh mawhna nak tam lua e maw? Numeite hoih thei kei cia sente khawng mene ki Lai Siangtho sungah khatvei etna pen mawhna hi lo, i le et kik nan mawhna hi ta hi a ci. I le i lu i hei lo hang i lungsim i hei hun tampi tak om e maw? I tel theih pen din gen leng zong. Tua hinah mihingte mawhna khaici tawh a nungta i hih duanna mene. Tua pen i theihsa ahih maninah tuninah mawh nei i hih lam kitel ngiat a, nambat khatna mene mimawhte i hih lam i kitel ngiat ding tua a kigen nuam hi ang ei. Tua hinah tua hi leh ei a Christian le Christian lo cih banga gen theih nading om nawn ken mene tu hun ciang ei Zogam sungah zong i vekpi a Christian vive kita, Pasian thum vive kita, biakna nei vive kita. Nunga sia Hallelujah sum ina biakinn ah hong pai ina thu khat hong dong e. Tua leh ei Christian vive, Pasian thuzui vive hi phot hi teh, mene kidotdotna khat dotna konna khat kibawl ni ei ci. Tua pen kei zong hi ka sak bilbel khat hi. Tua hi leh ei Pasian thu um mite vantung gam tung ding a mene Jesu gumpa honpa sang vantung gam tung ding cih gupkhiatna thu a sang vive hi teh. Tua leh tu lian in ah si leng vantung gam tung tun sawm limlim i ngei a ci teng phoih khat maw? Tun sawm, vantung gam tun sawm limlim i ngei a, tung ni ngei, tung ni ngei a ci teng phoih khat ci ni. Tua khit ciangah a nihna ah ei Khristian Pasian thu mite tung limlim ding, tung taktak ning ci a ci teng phoih khat. Tua khit ciang tun tung khin i ngei. Tu mahmah in ka sih nai lo hang tun zong vantung gam tung khin ing mene. Vantung gam mi hi tai a ci teng phoih khat ci na. Khut hong lamsak e maw? Ei zong tua lakah a lam ding hi leng koi lam, koi bang pen a i lam kha tam? Si leng Khristian hi ciang, Pasian thu mi ciangin ah si leng vantung gam tung ding ci a lamen teng phoih khat. Tung pelmawh ning, tung limlim ning a ci teng phoih khat. A kei a tung khin ing, tun zong a tung khin ing a ci teng phoih khat. Tua phoih thum tengah koi zaw pen a mene i kihel tam nei. I bel kilamsak dan in mete. Kilamsak dan in ah. Tua hi na, a nihna, de lai genna, tua Jesu gumpa mawh, mi mawh, mi khial lam i kitheih khit cianga mene mawh neite hong tankhia dinga Jesu hong pai ahi ve maw? I zakzak sa tuate khempeuh a Lai Siangtho tawh bang tawh zong gen nawn dah ni na. A thu danin gen mai ni na tuni pen. Ei mawh neite hong tan dingah hong pai hi na. Tua Jesu gumpa honpa a sang khempeuh vantung gam tung ding ci. Mete, Johan a lian 3 a neu 16na khawng ahi zong mete, mun tampi takah kigen ahi ve maw? Upna hangin Pasian hehpihna tawh gupna kingah cih khawng ahi zong mete, tua a umte hi ve. Tua hi cianga, tua hi napi na nunga, pawlpi ah zong mi kitam peuhmah ci leh, a tung ding a kilamen le tung taktak ning a ci pen a tamzaw hi mai ve maw? Ahi hangin ah Lai Siangtho in bang hong ci hiam cih leh, Rom a lian 14, Johan a lian 5 a neu 24na en leng. Johan a lian 5, i theih theih sa hi in cin ah. Oi. Johan a lian 5. Okay, okay. Johan a lian 5, a neu A neu 24na, a mantakin kong gen in ah, ka thugennate za in kei hong sawlpa, ka thugennate za in kei hong sawlpa a um khempeuh a nungta paisuak ding hi ta hi. Mawhsak thukhenna ngah nawn loin sihna panin a hing kik ta ahi hi. Mene. Mawhsak thukhenna ngah nawn loin sihna panin a hing kik ta ahi hi. Ci a. Johan a lian 14 a neu 8na na ci a hi ve. Tua ahih manin ah Jesu gumpa honpa a sang i cih ciangin ah mawhsak thukhenna ngah nawn loin ah sihna panin ah a hing kik zo mene. A dangte version dangte ah nuntakna ngah khin zo mene, sihna panin a hing kik ta. Hih lai mun san ah zong hing kik ta, hing kik ding ci lo maw? Jesu a sang peuhmah vantung gam tung ding, sihna panin hing kik ding hi, ding hi ci om lo. Hing kik ta hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah ka deih bulpi pen in ah bang hiam cih leh, ei Jesu gumpa honpa a sang mi peuhmah pen vantung gam citizen a ngah khinte, tung ding a cite hi lo mete, tung pelmawh ding a cite hi lo, tung khin a cite i ngiat hi hang ci-in ah tuni-in ah a thakin ah kipulak nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh i gupkhiatna mah uh ai ze-etna tam peuhmah, kimuanlahna zong tam peuhmah, muanmawhna zong tam peuhmah. Mihing i hih ciangin nisim i nuntakna ah kikhial thei e mene. Tua ciangin Pasian tawh zong kigamla thei, kinungtolh thei. Tua hi ve lawmte, gupna kitan thei maw, kitan thei lo maw tawh a buaibuai na uh. Ahi hangin ah Pasian in ah Lai Siangtho sungah Johan sungah vantung gam nuntakna tung khin hi ci ahih ciang mene, a tung dingte lo Jesu Gumpa Honpa i san a, amah i up a kipan Pasian in ah vantungah laibupi sungah mene, min kiciaptehna eite hong ciamteh khin zo ta. Eite vantung tung dingah mene, eite hong sil hong tupsa, Kha Siangtho tawh hong ciaptehsa ahih manin ah, tuni-in ah tua tawh kisai-in ah zong mene, a thakin ah a kiphawksak nuam hi hang. Khristian sung veve, Pasian thu um biakinn a kikhawm veve tampi takten hih kitel lo ahih ciangin Pasian i hoihna, Pasian i hong itna le Pasian hong hehpihna kitel lo ahih ciang i nuntakna tampi tak mene, Pasian i muanlahna tampi tak om thei e maw. Tua ciang Pasian tawh i kigamlatna zong, Pasian tawh i kinai nading tampi tak zong hong khaktan thei e, i tel loh man a. Eite pen Jesu Gumpa Honpa i san a kipan leitung citizen, leitungah i om lai hanga leitung mi hi nawn lo. I kha pen vantung mi hi ta. Tua pen i tel kul e. Hih leitungah i gamtattat lai hangah i sih hun hun a pen ei pen i kha pen vantungah pai dih, vantungah ciah dih ta. Tua ahih ciangin ei pen Pasian tate hi hang ei mene, Pasian mi hi hang ei ciah ei le ei i kitel ngiatna ka le i kitheih ngiatna ka le tua in ah na tampi tak tha hong guan ding ahi ve maw. Pasian deihna bang nuntak theihna ngai zong, Pasian tawh i kinai zawk theihna ngai zong, vantung citizen nei khat in hih bang mawhna bawlbawl ding maw cihte ahi zong mene, tampi tak tuan i nuntakna hong kilamdangsak ding maw. Lai Siangtho in gen hi ven mene, sihna panin nuntakna ngah khin ta hi ci. Ngah ding hi ci zong lo, ngah thei kha ding hi ci zong lo mene. Tua ahih manin Jesu Gumpa Honpa a sang mi, gupkhiatna ngah i ngei a ci mi peuhmah pen ei citizen hihna taktak mene, ei gam mi hihna taktak pen vantung gam. Tua ahih manin ah tuni-in ah a thakin ah i kipulak nop in ah, haksatna, leitungah haksatna tawmvei om mah inteh, lungkham sinkhamna zong tawmvei om mah inteh, ahi hang ei mun ding taktak pen, i gam ding taktak pen vantung gam ahihna a kikhel nawn lo ding tawntung nuntakna mun, tichia khamuanna tawh, aw Pasian in kei a dia hong piaksa vantung gam cih i lungsim sungah khamuanna le upna i neih a ka le mene, tua in ah eite a din tawntung nuntakna Pasian kamciamna pen kipinkho tawntung hi ci-in ah tuni-in ah a thakin ah a kipulak nuam hi hang. Gupkhiatna, hotkhiatna i cih pen kammal khat mene, eite suahtak nang pen kammal khat, Pasian kammal khat hi ziau lo. Tuni-in ah hih Pasian kammal i muanna ka le i upngamna ka le hih Pasian kammal i lungsim sungah deihtaka muanga um a, okay, Jesu Gumpa Honpa ka san a kipanin ah Pasian in ah vantung gam a tung zo hi, sihna panin nuntakna ngah khin hi cih mete Pasian kammal pen i muan a i upna ka le tua Pasian kammal in ah eite pen hong gumkhia takpi dinga, mete hong gumkhia takpi a dinga hi lo, hong gumkhia takpi a eite pen i nuntak, leitungah i nuntak lai hanga vantung gam mite i hihna tuni-in ah a thakin ah a pulak nuam hi hang. Tua ahih manin ah gupkhiatna i cih pen Pasian in a khawnkhong a hong piak hi a, upna tawh a kingah hi a. Tua i upna hanga i ngah hotkhiatna pen a leitungah a kikhel kikkik thei, mate, a kilaih kikkik thei cih zong hi lo a. Tua hotkhiatna i ngah phet a kipan vantung citizen te i hih lam maw? Tuni-in a thakin i kiphawk ding. Pasian um ing muang ing ci napi-in ah tung thei kha ning, tung kha mah ning, tantaya a nei kitam zaw e maw? I leitung ci le sa, i nuntakna, i sepna, i bawlna, mi i hih cianga dena i cih dana kicitak zo lo e. Pasian deihna bang nisim kinungta zo lo e, mane. Khialhna tawh kidim om veve. Hoih ning ci leng i hoih sawm penpen ni khawng a, lungduai ni ci leng i lungduai sawm penpen ni khawng i heh nading tam e. Tua hi ciah Pasian in kei pen hong sang zo takpi ding hiam ci tantaya kinei den e. Tua ahih manin Pasian kammal, hih Pasian kammalte hoih takah i up a, i muan a, i letkipna ka le ei a dia tantaya cih bang om lo. Topa Jesu in ah vantung gam a kahtoh ding ciang mane, a nungzuite kiang bang ci hiam cih leh, note a dingin a mun bawlkhol in ka pai ding hi ci hi maw? Tua khit ciang Topa Jesu, eite a dingin ah, eite hong thumsak dingin ah Topa Jesu pen bang ci a leh, Pasian taklam a tu hi ci hi maw? I mawhnate pan hong thumsak dingin ah. Tua pen kuate a ding hong thumsak hiam cih leh, gupkhiatna a ngah khin a ta, a tute a dia, nisim a i mawhna pan a Pasian kiangah, aw ka tapa, aw ka tanu, a mawh hang, amah pen ka mi hi, ka hotkhiatsa hi, aw ka si tawh ka leisa hi ei pa. Hih banga a gamtat hanga ka hot, ka sisan tawh ka leisa hi ei ci-a Pasian kiang hong thumsak den khat nei hi ve. Tua pen i Topa Jesu in ah a tawntunga eite dia hong thumsak den. Tua ahih manin ah i gupkhiatna ah i khamuan ding. Tua tuni a ka sermon ka deih penpen maw, ka deihna sung a tung ding hiam zong thei kei. I gupkhiatna i khamuan ngiat ding tua deih ing ei maw. Jesu Gumpa Honpa sang ing, Jesu Gumpa Honpa sang in, si leng vantung gam tung ding, Kha Siangtho nei, Jesu Gumpa Honpa a sang mi khat hi ing ci-a ei le ei a piangthak khat a i kingaihsut a le tua i gupkhiatna i khamuan ngiat ding. Jesu kammal tungah i muanmuanna kip i neih ngiat ding tuni-in ah a kiphawksak nuam, a kihanthawn nuam hi hang. Tua ahih manin ah, Pasian kammal pen mangthang lo ding a, zong maimang lo ding a, tena i gen mah bangin a leitung zong hun nunung lo mahmah ta. A Lai Siangtho zong a gente tampi tak hong tangtung, natna tuamtuam hong khang, gal le sa zong hong khang. Leitung tabawa mahmah zong mate tampi tak hong kisia ta. A piang lo na tampi tak hong piang ta. Tua ahih manin ah i upna pan a i pial theih nading na tampi tak, i upna a kip lo theihtheih nading mate na tampi tak pen hong pai ding, hong pai khin, hong pai lai ding. Tua ahih manin Jesu kammal tungah kinga a, Lai Siangthote, Lai Siangtho tungah kinga a, i upna pen hoih taka i letkip ding mate. Pasian kammal pen hoih taka lenkip a, tua sungah kinga ngiat a, aw Pasian, kei pen leitung ka om lai hangin a vantung mi hi ing ei. Vantung citizen nei khin, ama ta, ama tanu hi ing ei ci mate tuni-in ah i kitel ngiat ding. Tua tawh khamuanna i lak ngiat ding. Nisim i nuntakna, haksatna, lungkham sinkhamna i tuak le zong, okay, leitung ah tawmvei ka om hangin a mate, ka om tawntung nading taktak Pa kiang hi mate, ci i phawk tawntung ding. Tua lametna tawh i nuntak ding cih tua tuni-in ah a kihanthawn nuam hi hang ei. La khat hong sa ning ei le, kei zong labupi a te maw, i vekpi in a sa khawm ni. Mawhneite Jesu in ngai hi ci. Mawhneite Jesu in ngai hi, i thupha Lungdam ei, hih i la sakna tawpna mede. A mawhneite Zeisu in ngah hi, kei nangawn a mawhpi mah vantungah hong lutpih hi, mawhna teng siangta in ah ci mede. A hih la phuakpan zong amah a si hi nai dih zen lo ei maw. Ahi hangah ama upna in ah, ama upna in ah le Lai Siangtho i genna a muanna tawh mede, vantungah hong lutpih hi, kei nangawn a mawhpi mah vantung a tung khin dan a mede, amah amah nuntakna, kitelna, kitheihna, khamuanna nei ahi ve maw. Tua mah bangin ah tuni in ah i gen nop penpen in ah Jesu Gumpa a Honpa i san khit ciangin ah eite vantung a tung khinte hi hang. Leitungah i om lai hangin ah vantung tate, Pasian tate hi hang cih tuni in ah a thakin a kipulak nuam, a kihanthawn nuam hi hang ei. Genna hoih sunsun Topa'n mimal kim tanin thupha hong sak hen. Lungdam ei.